Ym Mhrifysgol Cymru y Drindod Dewi Sant, rydym yn gwybod fod arian yn bryder mawr i lawer y bobl wrth benderfynu a ddylen nhw fynd i'r brifysgol a'i peidio. A gyda llawer o straeon yn cael eu lledaenu am ffïoedd uchel a dyledion mawr, mae'n hawdd cael eich dychryn. Ond ydy'r straeon yn wir? Dyma rai ffeithiau i ddileu'r chwedlau am gyllid myfyrwyr israddedig a fydd efallai'n eich syni. Yn gyntaf, nid oes rhaid i chi dalu dim ymlaen llaw. Ar gyfer cyrsiau amser llawn, gallwch gymryd benthyciad ffïoedd dysgu, a dim ond pan fyddwch chi'n ennill 1,200 o bunnoedd neu fwy, y bydd yn rhaid i chi ddechrau ei adalu. Ac os na fyddwch chi'n ennill dros 1,200 o bunnoedd, fyddwch chi ddim yn adalu unrhyw beth o gwbl. Ym Mhrifysgol Cymru y Drindod Dewi Sant, mae costau byw yn is na'r cyfartaledd, a gall yr rhan fwyaf o fyfyrwyr hefyd cael benthyciad cynhaliaeth sy'n helpu gyda'ch costau byw fel llety, bwyd a dillad. Yn union fel eich ffïoedd, dim ond pan fyddwch chi wedi graddio ac yn ennill dros 1,200 o bunnoedd y byddwch chi'n dechrau adalu hwn. Hefyd mae grantiau, bwrsariau ac ysgoloriaethau ar gael i rai myfyrwyr. Fel arfer, bydd rhaid i chi wneud cais amdanyn nhw a bodloni'r meini prawf. Ond y newyddion da yw nad oes rhaid i chi adalu'r rhain. Ym Mhrifysgol Cymru y Drindod Dewi Sant, rydym yn cynnig ystod o fwrsariau ac ysgoloriaethau ychwanegol. Felly ddysgu rhagor, cadwch lygad ar ein gwefan, neu cysylltwch am tîm gwasanaethau myfyrwyr i siarad gydag arbenigwr. Yr hyn sy'n bwysig i chi ei wybod yw bod mynd i'r brifysgol wedi ddylunio i fod yn fforddadwy i bawb, waith beth fo'i cefndir neu amgylchiadau ariannol. Ac efallai na fydd yn wir am bawb, mae'r ystadegau'n dangos bod graddedigion yn ennill 12,000 o bunnoedd ar gyfartaledd yn fwy na phobl heb radd. Gyda chyfran wych o'n graddedigion yn cael swyddi, gallwch fod yn sicr y gwnawn bopeth y gallwn i helpu gwneud yn siŵr bod eich profiad prifysgol yn fuddsoddiad gwych yn eich dyfodol.